Nyob zoo nawb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws os. Xyoo no ces ntuj qhuav qhuav ntev ntev ces peb thiab cov pob kws ces pob kws tsis loj li na, nas los muab noj tas li na. Kuv cov pob kws xyoo no ces cog lig lig ces nas muab khawb tas li na. Ntuj qhuav qhuav thiab ces tsis tau noj li. Xyoo no muaj muaj kab mob kis thiab ces pob kws los tsis zoo, tshav tshav kub na ces pem tej no ces nroj hlo nawb. Tsis muaj noj li rau xyoo no. Tej no ces muab hlawv tau kub hnyiab du lug no twb cog tau ob kiab pom, twb tau ob khw lawm ces cov nyob ces twb luaj no na. Cov nyob ces twb luaj no lawm os. Tiam sis muaj cov ces tsis tuaj li na, nas ces muab khawb tas du lug li. Ces nroj twb fab fab heev tuaj lawm thiab na. Xyoo 2020 no ces muaj ntau yam tshwm sim tuaj ua rau niam txiv pej xeem nyuaj siab kawg thiab. Pem no na, pem tej no ces ib qho ib tus li no xwb na. Zaum no ces lub hnub tab tom kaj lug puag pem roob no tuaj thiab. Nroj los twb fab no no twb zoo nthua lawm, tab sis yeej tsis muaj ib tug pob kws li ces xyov yuav tsis tuaj tu li los yuav cas lawm. Nyuaj siab kawg na cov phooj ywg, xyov yuav mus nrhiav dab tsi los noj li lauj. Peb ces cog cov pob kws no coj los mus yuav txhuv noj xwb na, tab sis xyoo no ces ntshe yuav tau mus ua zog los yuav txhuv noj li lawm. Tej roob no na, tej roob ces yeej tsis muaj pob kws li no, tsawg tsawg tej tus xwb, pom nroj hlo xwb. Xyoo no ces muaj kab los noj heev no na lawv hais, tiam sis tej no kuj tsis tau pom kab noj thiab na. Wb cov no ces twb tsis pom tuaj ces tsis pom kab noj thiab, tiam sis no lawv hais ces xyoo no ces kab noj heev no na, cov pob kws loj zog ces kab yeej muab txo tas li no na. Kab muab txo plawv tag, tua tshuaj los yeej tsis tuag li no no. Pob kws no na, luaj no lawm, cov nyob ces twb luaj no na. Muab hav zoov hav tsuag ntov tag ces me kab tej tsis muaj dab tsi noj ces lawv kuj los txov yus tej yub qoob yub loo tej no ho. Pob kws los yeej los noj li na. Puag pem roob no ces lawv kuj cog tau ib co pem no thiab, tab sis xws li nas yeej rho tas li. Ntawm no na, poj niam tias nceb qaib twb tuaj tuaj no na. Peb ces tshav kub li tab sis los ob nyuag kob nag no ces nceb qaib tuaj no na, ces poj niam yuav rho nceb qaib mus hau peb noj. Saib lauj, tuaj nceb no, tuaj ntau kawg li. Cov no ces yog nceb qaib, nceb los qaib xyoob no no tuaj ntau tshaj plaws. Twb tsis yog suab los yog na. Ub, yog tias sav tab nag hmo twb tuaj lawm cov no na. Nceb lauj. Nceb mas ntau tshaj plaws li os. Ub, cas nram tej tuaj ntau luaj. Puag nram tej roob no li. Tej no na, Cas xyoo no pob kws zoo li no lawm. Tsis yog cog sib. Tias cov no peb cog sib thiab es cov noob no tsis zoo yub na. Xyoo no ces kab mob mas ntau tiag tiag lawm. Kas fes los poob nqe tas ho, pob kws los tseem zoo no thiab. Tiam sis zoo siab ib qho uas xyoo no roj nqes na, roj rau peb teb chaws Nyab Laj ces nqes na, roj tsheb na. Ces lawv thiaj sim txeeb yuav lauj. Twb fab fab ces ntshe yuav tau tuaj dob thiab lauj. Nroj los fab ua luaj no nawb. Koj cov dib tid puas tau txi os? Dib lawm, muaj ob tsob dib no na. Dib los kuj zoo kawg na. Pob kws, pob kws ces yog tuaj ces kuj zoo thiab tab sis tsis tuaj, sib sib heev li. Toj roob hauv pes pem tej no na tsoom phooj ywg. Puag saum no no, puag saum tsob ntoo no no cov phooj ywg na. Saum tsob ntoo no mas muaj ib xub ntab nyob saum no, ib xub ntab nyob no, xub dub nciab no na. Leej twg muaj peev xwm mas tuaj muab na xub ntab no na. No yog ib xub ntab loj tshaj plaws. Xub no mas yog no mas muab hais los mas yeej muaj zib os. Tab sis mas ntshai kawg kuv, kuv ntshai kawg kuv tsis kam muab. Ces twb nyob ntev los no, ntawm tus ceg ntoo no mas nyob peb xub na, ob xub khiav lawm tshuav ib xub tseem nyob na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na ho los pab saib, pab raws kuv qab na. Ua tsaug ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Txawm ua tau tsis zoo los sawv daws ho zam lub txim thiab na.